Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi wa alihi Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharain amin ya mujibas sa'ilin. Hayatuhu utawi iki iku martelaake sugenge Rasul. Hayatuhu utawi iki iku martelaake sugenge Rasul. Qabla risalati ing dalem sadurunge dadi utusan. Qabla risalati ing dalem sadurunge dadi utusan. Hina maqaraba ing dalem semangsane marek-mareki sapa Rasul. Hina maqaraba ing dalem semangsane marek-mareki sapa Rasul. Al-arba'ina ing 40 Al-arba'ina ing 40 min umrihi saking umure Rasul. Ahabba maka demen sapa Rasul. Ahabba maka demen sapa Rasul. Al-ibti'ada ing ngedoh. Al-ibti'ada ing ngedoh menjauh anin nasi saking menungso. Wal ibadata lan demen ing ibadah. Pertemuan kita yang ke-11 ini menjelaskan tentang hayatuhu qabla risalati, yaitu kehidupan Rasulullah sebelum beliau itu diutus untuk menjadi nabi. Yang pertama, hina maqarabal arba'ina min umrihi ahabbal ibti'ada anin nasi wal ibadata. Saat Rasulullah ini mendekati usia 40 tahun, beliau itu lebih menyukai hidup menjauh dari manusia, menjauh dari keramaian. Karena tujuan beliau itu untuk mendekatkan diri kepada Allah. Wal ibadata. Di usia itu beliau juga lebih suka beribadah. Usaha beliau untuk menjauh dari keramaian itu disebut dengan tahannus namanya. Tahannus itu adalah upaya yang sungguh-sungguh yang bertujuan untuk mendekatkan diri kepada Allah. Itu yang pertama. Wa qad ikhtara lan teman-teman milih li'ibadatihi kadwe ibadai Rasul. Li'ibadatihi kadwe ibadai Rasul. Ghara hira'in ing gua Hira. Ghara hira'in ing gua Hira. Wa huwa utawi ghara Hira iku jabalun suwiji gunung. Iku jabalun suwiji gunung. Ala tariqi Makkah ing atasi dalan Makkah. Ala tariqi Makkah ing atasi dalan Makkah. Yang kedua, wa qad ikhtara li ibadatihi ghara Hira'in. Rasulullah memilih sebuah tempat untuk mendekatkan diri kepada Allah, yaitu beliau lebih memilih Gua Hira sebagai tempat untuk bertahanus kepada Allah. Pada kitab Taurat pernah dijelaskan Jabal Nur ini juga disebut dengan Gunung Faroin. Gunung cahaya ini di kitab Taurat disebut dengan Gunung Faroin, yang mana di kitab Taurat dijelaskan suatu saat nanti di akhir zaman akan ada sebuah
cahaya yang bisa menyinari seluruh dunia, yang berasal dari Jabalun Nur ini. Dulu namanya Gunung Faroin. Ternyata memang benar adanya. Gunung inilah yang menjadi permulaan Rasulullah diutus untuk menjadi Nabi dan Rasul, sehingga beliau bisa menyinari seluruh dunia dengan dakwahnya menyebarkan agama Islam. Wa huwa jabalun ala tariqi Makkah, yang mana Gua Hira itu terletak pada sebuah gunung di jalan Makkah. Wa kana lan ono sapa Rasul iku ya'khudhu ngasta sapa Rasul, iku ya'khudhu ngasta sapa Rasul. Ngasta itu membawa. Ma'ahu sertani Rasul, zadahu ing bekali Rasul, zadahu ing bekali Rasul. Wa idza faragha lan ing dalem nalikane rampung sapa Rasul, wa idza faragha lan ing dalem nalikane rampung sapa Rasul, raja'a maka bali sapa Rasul ila zaujatihi maring garwane Rasul, as-sayyidati Khadijah tarupane Sayyidah Khadijah. Fayakhudhu maka nuli mundut sapa Rasul, fayakhudhu maka nuli mundut sapa Rasul ghairahu ing liyane zadah. Wa kana ya'khudhu ma'ahu zadahu. Rasulullah saat bertahanus di Gua Hira, beliau membawa bekal, beliau juga membawa bekal seperlunya yang nantinya akan digunakan saat beliau berada di dalam Gua Hira. Karena di dalam Gua Hira itu beliau berhari-hari. Wa idza faragha raja'a ila zaujatihi as-sayyidati Khadijah. Saat sudah selesai beliau bertahanus di Gua Hira, biasanya beliau pulang menuju istrinya yaitu Sayyidah Khadijah, fayakhudhu ghairahu. Dan beliau mengambil bekal lagi saat berada di rumah yang nantinya akan digunakan juga saat beliau ingin bertahanus lagi di Gua Hira. Wa kana lan ono sapa Rasul iku yata'abbadu merti-merti ibadah sapa Rasul, iku yata'abbadu merti-merti ibadah sapa Rasul ala dini jaddihi ing atasi agamane embai Rasul Ibrahim rupane Nabi Ibrahim, Ibrahim rupane Nabi Ibrahim. Min asyrati ayyamin, awit saking 10 pira-pira dina, awit saking 10 pira-pira dina, ila syahrin tumeka maring sak wulan, ila syahrin tumeka maring sak wulan. Yang keempat, wa kana yata'abbatu ala dini jaddihi Ibrahim. Rasulullah itu beribadah dengan agama kakek beliau, yakni Nabi Ibrahim alaihissalam. Min asrati ayyamin ila syahrin, yang mana beliau beribadah dalam Gua Hira itu mulai dari 10 hari sampai 1 bulan. Dan nantinya beliau akan mendapatkan wahyu di dalam Gua Hira itu yang dibawa oleh malaikat Jibril. Wallahu a'lam bishawab. Hanya itu saja dari saya dan semoga bermanfaat. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.